Selamat ngalih hari serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila. Batang berita ngalih hari tu dipunka enggau Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari, tu Datuk Abang Openg datai meri basa ke penudi ngagai niang Tan Sri Abang Khalid Tan Sri Datuk Amar Abang Marzuki ti udah midang pagi kemari. Niang Tan Sri Abang Khalid iya nya Presiden Gerempung Pengimport enggau Pedagang Perengka Pengangkut Melayu Malaysia Pekemas Sarawak berumur 74 tahun midang jam 5.43 pagi ba Sepital Bangsar, Kuala Lumpur ketegal sakit riman. Maya datai, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari betemu enggau diri sebilik niang kelimpah berjalai ke pengawak bersembiang sebedau niang Tan Sri Abang Khalid dianjung ngagai Pendam Melayu ba Semariang. Ngelansak pengawak niang maya agi hidup suba, niang siku orang ti aktif ba perkara politik enggau lumba kelimpah nyadi sapit tuai pampang PBB Semariang serta mangku pengawak nyadi Presiden Gerempung Sepak Takraw Sarawak. Niang ninggalkan siku balu Puan Sri Lily Johari, 8 iku ucu enggau 7 iku anak nyengkaum siku artis pemerindang ianya Camelia tauka nama amai ia Dayang Nur Camelia. Berita udah tu. Dikena ngingat Hari Kanser Sedunia 2022, ti disambut kena 4 Februari, Gerempung Advokasyen enggau Penyedar Riman Kuching Scan enggau kerjasama Raban Urus Setia Kunsil Negeri Dun Sarawak ngidup ke lampu di Bangunan Dun. Menteri Pemansang Orang Indu Nembiak Mit enggau Pemansang Pengelantang Raban Bangsa Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah Madah, program nintin tahun tu oleh nyungkak ke penyedar ngagai mensia mayuh, kelimpah meri penemu berkawal enggau penyakit riman ti majak nambah naban ke nyawa dia tu. I'm very glad that we have very active NGOs. Some of them are here tonight. So together-gather kata orang. Kebersamaan untuk memastikan bahawa lebih ramai orang peka tentang penyakit kanser ini. Selain daripada itu, we have those from the medical fraternities yang bukan saja dalam NGO itu sendiri, tetapi kita tahu bahawa mereka juga adalah orang yang bertanggungjawab dalam merawat penyakit kanser ini. Ia berjakuk mengingat buat program Hari Kanser Sedunia 2022 kemari. Berbak enggaunya, video muzik Hari Kanser Sedunia ti berambai ke leka jakuk Close the Care Gap dipandang ke mayanya ambil ke mensia mayuh nemu nama pemedis ke ditapik sidak ke sakit riman. Pihak megak scan udah ngatur Give Your Locks, Give Them Hope serta berjadi ke bup sakit riman ti disalin ngena jaku iban. Berita nangkan ketu. Palan Kuarantin Enggau Berubat COVID-19 PKRC berpalan bak Kolej Rafflesia, Universiti Malaysia Sarawak Unimas ditutup kemari sepengudah dibuka kenyau 2 Jun tahun Siti Nyin kemari. Kaban Parlimen Kota Semerahan Rubiah Wang maya dirandau nengah telefon seraya berterima kasih ngagai raban staf kelebih lagi ngagai penyanding penemu PKRC Dr. Muhammad Asri Rifin enggau raban tim ia ti berjalai ke operasi bak PKRC Unimas. Rubiah Wang maya nyak mega ngenatai ke jakuk terima kasih ngagai raban Unimas serta Komiti Penyangga Penusah Sitak JPBB Semerahan ti udah merik kerjasama numbuh ke PKRC Unimas dikena nagang pengelekai pandemik COVID-19 tebal lagi di Kota Semerahan. PKRC nya mujur ditutup ketegal ngira gaya pandemik COVID-19 bak negeri Tok Majak Mana. Berita di Serian. Sepenyampau RM295,000 agih belanja nengah mata duit serta ungkus projek diagih ngagai kampung Sebangkoi. Sapit Menteri Kebun Bedandang Besai Enggau Komoditi Datuk Willie Mongin bak pengawak ngabas ia kemarik madah sepenyampau RM200,000 agih belanja ari baruh projek Mesra Rakyat PMR Parlimen Puncak Borneo kena ngagak sapat pegung air bersepiak balai genturung pendiau enggau bak gereja ungkup palan engkah entukar. Udahnya RM45,000 agih belanja dikena ngemanah ke jalai kebun Sungai Kurak ti udah dikemendar ke SDO ari baruh belanja PMR Parlimen Puncak Borneo. Willie kemegak kaban Parlimen Puncak Borneo nyuak ke pemerik RM20,000 dikena nyedia ke batu kena ngemanah ke jalai kebun bak genturung pendiau dia, RM10,000 ungkup turu Komiti Pemansang Enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK, lalu RM10,000 agi ungkup turu Gerempung Raban Nembiak. Berita di Pusat. Gerempung Ramban Induk Pan Pacific enggau Asia Tenggara PPSE AWA udah nyuak ke pemeri 30 kambut barang pemakai ngagai peranak Kampung Beladin, Sepinang enggau Kampung Semarang beserimbai enggau program Jom Berambeh Sitak Kunsil Dun Beting Maro Kemari. Tuai Projek Dr. Noseha Unin Madah, pemeri tu ngembuan tuju deka ngelempung ke tating belanja ruang bilik ngagai sidak ke patut kelimpah ngedut ke agi kaul begulai enggau peranak ari tiga buah genturung pendiau dia. Bermacam bengkah program udah diatur nyengkaum nyuak pemeri kambut barang pemakai, pekit nyumai enggau pekit jaku Inggeris media rama ungkup raban nembiak berdia. Dipadahka, Raban ari Universiti Teknologi Mara UITM disadang datai pegila sama ngambil bagi ba programnya. Terus nampung isi berita. Komiti Penyangga Penusah Pelilih JPBD Marudi nganjung barang pemakai ngagai sidak ketasah ampuh bah ba Pasar Marudi kena hari 4 tu tadi. Bantu barang pemakai tu dianjung Upis Pengelantang Raban Bansa JKM Pelilih Marudi ngena dua cara, ianya cara keterubah ngena bot ngagai sidak ke diau ba sepemanjai Sungai Tutoh enggau Sungai Baram, lalu cara kedua ianya ngena perengka pengangkut jalai ngagai sidak ke diau ba Pasar Marudi. Berebak enggau nya, peranak menua dia berterima kasih ngagai JPBD Marudi enggau Perintah Sarawak laban udah nyau meri bantu barang pemakai ngagai sidak. Ngalih ngagai report ninting hari COVID-19. Sarawak ngerikut ke 22 kes positif baru kemari, ngujung ke penyampau semua kes datuk nambah ngagai 252,903 kes. Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak bak penerang ia madah ke bisi 11 kes bak kategori 1 lalu 11 kes bak kategori 2. Kes tu ditemu nyadi bak tujuh pelilih menua ianya di Kuching, Sibu, Kapit, Miri, Simunjan, Lundu enggau Samarahan. Berebak enggaunya, JPBN Sarawak madah ke raban polis di Raja Malaysia PDRM udah ngeluarkan 9 itik kompaun di Kuching. Tu nyadi ke penyampau kompaun nakak ke diatu ianya 13,148. Kompaun tu dikeluarkan ketegal puntan scan QR code My Sejahtera serta puntan ngerikod nama sebedau tamak ngagai kedai. Nakak tu dulu edisi ngali hari gulai ngaku Leticia Kila. Berita kesil lagi tau dipedak dengan semua laman media UKAS yang kau buat portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube.